TV Maroc. Donc aujourd'hui, on va continuer le chapitre calcul trigonométrique, niveau tronc commun scientifique, BIOF. Donc, dans cette deuxième partie, on va voir comment résoudre les équations sous forme sinus x égale a, avec a un réel. Donc si a est supérieur strictement à 1 ou inférieur strictement à 1, donc l'équation sinus x égale à a n'admet aucune solution dans R. Donc, باش كنعرفوا يعني comment c'est que sinus x est compris toujours entre moins 1 et 1. Donc إذا كان a أكبر قطعا من واحد ولا صغر قطعا من ناقص واحد، donc l'équation n'admet aucune solution. Si a égale à moins 1, donc on sait que dans le cercle trigonométrique, l'angle qui a le sinus égal moins 1, c'est moins pi sur 2. هي le sinus ديالها تساوي moins 1, le sinus. Donc, هاد l'équation sinus x égale à a غتولي sinus x égale sinus moins pi sur 2. Donc, x غيساوي moins pi sur 2 plus 2 k pi, bien sûr. Donc, l'ensemble des solutions غتكون moins pi sur 2 plus 2 k pi avec k un nombre relatif. Et si a égale à 1, donc sinus pi sur 2, هاد الزاوية pi sur 2 هي اللي sinus ديالها تساوي واحد. Donc sinus x غتولي هي sinus pi sur 2. Donc l'ensemble des solutions غتكون pi sur 2 plus 2 k pi avec k appartient à z. Et si la troisième, الحالة الرابعة هي اللي كتكون بزاف في التمارين. Donc الا كان a compris entre moins 1 et 1, donc ضروري كاين واحد الزاويه، donc il existe un angle alpha qui sinus alpha تساوي le nombre a. Donc ال sinus ديالها تساوي واحد le nombre a. مثلا هاد l'angle هادي، واحد l'angle alpha، غادي يكون ال sinus ديالها هو واحد العدد a، هو هاد المسافه ولا هاد العدد a. Donc ممكن هاد l'équation sinus x égale à a, donc c'est équivalent à sinus x égale sinus alpha. Donc a، هذاك الرقم a غيكون هو ال sinus تاع واحد الزاويه alpha. Donc on peut dire que x égale alpha plus 2 k pi او لا حتى pi moins alpha. الا كانت عندي هذه هي l'angle alpha، donc هنا غتكون pi moins alpha هي هذه. كتلاحظ بان عندهم le même sinus. Donc اما x غيكون هو alpha plus 2 k pi و x غادي يكون هو pi moins alpha plus 2 k pi avec k un nombre entier. Donc هنا غنشوفوا des exemples. Premier exemple عندي هو résoudre. Donc عندي هنا résoudre dans R les équations suivantes. Premier exemple, sinus x égale racine 3 sur 2. هنا في le cercle كما كنعرفوا عندي racine 3 sur 2. شنو هي l'angle ال sinus ديالها هو racine 3 sur 2؟ تقريبا تجي هنا هي pi sur 3، هي هاد l'angle pi sur 3. Donc c'est équivalent à sinus x غادي يساوي sinus pi sur 3. كتقلب على واحد l'angle اللي ال sinus ديالها هو racine 3 sur 2. Donc راني في هذه الحاله الاخيره دابا، هنا هي اللي غنخدموا عليها بزاف في الحاله الاخيره. Donc x غتكون هي pi sur 3 plus 2 k pi ou x غادي يساوي، قلنا اما الفا اولا كناخذ pi moins alpha plus 2 k pi. Donc pi moins alpha هي pi sur 3، moins pi sur 3 plus 2 k pi اللي غادي تساوي لنا pi moins، هنا نوحدو المقامات، 3 pi sur pi، غنلقى 2 pi sur 3 plus 2 k pi avec k appartient à z. Donc l'ensemble des solutions غادي تكون pi sur 3 plus 2 k pi او 2 pi sur 3 plus 2 k pi. وهنا كنوقفوا. الا كان مطلوب مني la résolution R dans R تنوقف هنا صافي. الا كانت عندي la résolution dans un intervalle كنحاول ندير ديك الساعه التأطير باش نكمل. Deuxième exemple, donc كنحاول نحلو le deuxième exemple. عندي هو sinus، عندي هنايا sinus donc sinus x plus pi sur 3 égale à 1 sur 2. دائما قلنا غادي نبقاو نركزوا على هاد le nombre a. دابا هنا عندي بحال sinus grand X، هنا بحال عندنا واحد grand X هنايا، sinus x égale à 1 sur 2. Donc c'est équivalent à sinus x plus pi sur 3 égale à، شوفوا شنو هي الزاويه دابا اللي ال sinus ديالها، pardon، تساوي 1/2. هنايا غادي نجي 1/2 تقريبا هنا يعني نقسم على جوج، donc ديك الزاويه كتجي هي pi sur 6. هذه هي اللي ال sinus ديالها تساوي 1/2. Donc غنلقى هنايا sinus pi sur 6. Donc قلنا هذا واحد grand X، يعني بحال عندي دابا sinus x تتساوي sinus pi على 6. Donc قلنا x غيساوي pi sur 6 plus 2 4 pi، و x هذا كامل غيساوي 2 pi moins pi sur 6 plus 2 4 pi. Donc x grand X هو هذا، donc x plus pi sur 3 غادي يساوي pi sur 6 plus 2 4 pi، و x plus pi sur 3 غادي تساوي pi moins pi sur 6، غنديرو pi moins alpha plus 2 k pi avec k appartient à z. Donc شنو غادي نلقى؟ خصني نلقى x عاد نوقف. Donc غنلقى هنا في هذه الحاله x يساوي pi sur 6 moins pi sur 3 plus 2 k pi، و x غادي تساوي، عندي بعدا هنا pi moins pi sur 6 تعطيني 6، 6 pi sur 6، 6 pi moins pi، غادي توحدوا غير المقامات هنا يعطيكم 6 pi، 6 pi، عطينا هنايا 6 pi sur 6. Donc غادي نلقى 5 pi، 5 pi sur 6 moins pi sur 3 plus 2 k pi. Donc نكمل هنايا لانه ما كاينش l'espace، نكمل هنا. Donc غادي نلقى x غادي تساوي، غادي نوحدو عاود هنا المقامات، هنا نضرب في زوج وهنا في زوج، غنلقى pi moins 2 pi c'est moins pi، moins pi sur 6 plus 2 k pi، و x غادي تساوي حتى هنا غنضرب في زوج وهنا في زوج، donc غادي نلقى 5 pi moins 2 pi c'est 3 pi، 3 pi sur 6 اللي هي pi على جوج. Donc غنلقى pi sur 2 plus 2 k pi. Donc l'ensemble des solutions غتكون هي moins pi sur 6 plus 2 k pi et pi sur 2 plus 2 k pi avec k appartient à z. هذه هي l'ensemble des solutions اللي غتكون عندنا. شويه نزل باش يبان لكم. المهم l'ensemble des solutions غادي تكون هي هذه. Donc نشوفوا دابا الحاله ولا l'exemple numéro 2. Donc l'exemple numéro 2, résoudre dans moins pi sur 2, 5 pi sur 2, l'équation de racine de sinus x plus 2 égale à 0. Donc غنحلوها في واحد l'intervalle mais ماشي dans R. Donc de racine de sinus x plus 2 égale 0 équivalent à، غنحاولوا هاد moins 2 نديوها للجهه الاخرى، نحاولوا نردوها على داك الشكل عاد نكملوا. Donc غنلقى 2 racine de sinus x égale moins 2. Donc sinus x. غادي تساوي moins 2 sur 2 racine 2. غنختزلو ب le 2 مع le 2، تبقى لينا هنايا 1 sur racine 2. Donc sinus x غتساوي moins racine 2 sur 2. نضربو غير بجذر المربع زوج هنا وجذر المربع زوج هنا، تلقاو دابا. Donc شكون هي الزاويه اللي عندها هاد le sinus؟ كما قلنا هنا ممكن تاخذوا غير هذا او تخدموا بالدائره المثلثيه او تاخذوا غير هذا، جذر المربع زوج على جوج. شكون هي الدائره l'angle اللي عندها هذا ال sinus هو جذر المربع جوج على جوج؟ هي pi على 4. Donc غتجينا moins sinus pi sur 4. Donc هنايا sinus x c'est moins sinus pi sur 4. وعندي هاد العلاقه هنا، moins sinus x هو sinus x. بقاش عندي هي moins pi sur 4. نحاول نمسح هادشي اللي درنا قبيله. Donc هنايا pi sur 4 تقريبا تجي في وسط النيشان هنا. Pi sur 4 هي اللي عندها ال sinus ديالها racine 2 sur 2، وانا عندي x مع moins x، ها هو moins x هي moins pi sur 4. عندي ال sinus ديالها غادي يكون عندي sinus ديال moins x هنا، pardon، moins x هنايا. Sinus ديال moins x هو اللي تيساوي moins sinus x. Donc انا عندي هنايا moins sinus pi sur 4 غادي تساوي sinus ديال moins x، donc moins pi sur 4. Donc c'est sinus moins pi sur 4. المهم انا بديت دابا على داك الشكل، sinus a sinus x تساوي sinus a. Donc عندي هنايا هي pi sur 4 هي اللي جذر مربع ديالها جذر جوج على جوج. Donc هنا ناقص جذر مربع جوج على جوج هي moins pi sur 4. Donc غادي نحاول دابا نكملو بالطريقه ديال هنايا. هل العلاقه هي هذه؟ Donc اما x غادي يساوي moins pi sur 4، alors x غادي يساوي moins pi sur 4 plus 2 4 pi، ou x غادي يساوي pi moins alpha. عندنا pi moins alpha، donc غتجينا pi moins pi sur 4، غتعطيني pi plus pi sur 4 plus 2 k pi. Donc غادي نلقى اما قلنا x غادي يساوي moins pi sur 4 plus 2 k pi، او لا غادي نلقى هنايا 5 pi. Donc x غادي يساوي 5 pi sur 4 plus 2 k pi. وضروري هنا ندوزو للتأطير avec k appartient à Z. ضروري ما ندوز دابا للتأطير لأن عندي la résolution dans un intervalle. Donc on a ندوزو دابا للتأطير. On a نبداو بالحل الأول، moins pi sur 4 plus 2 k pi est compris entre moins pi sur 2 et 5 pi sur 2. Donc كلشي نقسموه بعدا الاول على pi، غادي نلقى moins 1 sur 4 plus 2 k pi غادي يكون محصور ما بين moins 1 sur 2 et 5 sur 2. Donc 2 pi مشات هنا، 2 k غادي تكون محصوره ما بين moins 1 demi plus 1 quart، وهنايا 5 sur 2 plus 1 quart. Donc 2 k غادي تكون محصوره ما بين، هنا غادي نضربو في جوج، هنا جوج ناقص زوج تعطينا ناقص زوج زائد واحد هي ناقص واحد على ربعة، وهنايا عاوتاني 10 زائد واحد 11 على 4. Donc k compris entre moins 1 sur 8 et 11 sur 8. Donc هنايا باينة غادي نلقى بأن k محصور ما بين moins 0, شي رقم هنايا 11 على 8 ما كاملاش، donc غنلقى واحد فاصلة شي حاجة، واحد فاصلة شي 3 أو شي حاجة هكا. Donc قلنا غنلقاو k محصور ما بين ناقص 0 فاصلة شي حاجة وما بين واحد فاصلة واحد العدد تما. Donc راه باين عندنا k ها هو الصفر هنايا باش نشرح لكم مزيان، ها هو le 1. Donc عندي هنايا k يكون محصور ما بين 1.3 شي حاجة وما بين ناقص 0 فاصلة كذا. Donc شنو هو الارقام المحصورين ما بين ناقص 0 فاصلة شي رقم وما بين 1.3، donc غادي يكون هو le 0 et le 1. كاين جوج ديال الارقام تما هنا، اما الصفر واما الواحد. Donc k غادي يساوي 0 و k غادي يساوي 1. الا كان k تساوي 0 غادي نرجعو لهنا للحل ونبداو نعوضو. الا كان k تساوي 0، donc x غادي يساوي moins pi sur 4، و x غادي يساوي، هنا عندي 1، donc غنلقى moins pi sur 4 plus 2 pi، donc غنلقى moins pi sur 4 plus 8 pi sur 4، donc غادي يكون هو 7 pi sur 4. صافي، هو الحل الاول. Donc شنو لقينا؟ لقينا moins pi sur 4 و 7 pi sur 4. ندوزو للحل الثاني حتى هويا. الحل الثاني عندي هو 5 pi على 4، et نشوفو 5 pi على 4، عندي 5 pi sur 4 plus 2 k pi، حتى هو غادي يكون محصور ما بين moins pi sur 2 et 5 pi sur 2. Donc اول حاجه قلنا كتخلصوا من pi، نقسمو كلشي على pi، تبقى لنا هنايا 5 sur 4 plus 2 k est compris entre moins 1 demi et 5 sur 2. Donc 2k est compris entre moins 1 demi moins 4, 5 sur 4 et 5 sur 2 moins 5 sur 4. Donc 2k غادي تكون هنايا محصوره ما بين، نوحدو المقامات، هنا نضرب في جوج، هنا في جوج، ناقص زوج ناقص 5، donc moins 7 sur 4. وهنايا عندنا هنا 10 moins 5، moins 5 c'est 5 sur 4. Donc k est compris entre، نقسمو هنا على جوج كلشي، donc moins 7 sur 8 et 5 sur 8. Donc k غادي نلقاه هنايا est compris entre moins 0 virgule، ما تيهمنيش داكشي اللي موراه، معليش، المهم حسبوا نتوما بآلة حاسبة. وتا هنا غادي نلقى 0 virgule كذا، المهم حسبوا الرقم، ماشي مشكل. Donc هنا غادي نلقى ناقص 0 فاصلة و 0 فاصلة، donc k كيساوي في هذه الحالة غير، في هذه الحالة غادي نلقى k غير هذا، غير 0. Donc k في الحالة الثانية تساوي 0. Alors x غادي يساوي، في الحالة الثانية عندنا 5 pi، هاو نعوضو ب0، donc غنلقى 5 pi sur 4. Alors l'ensemble des solutions، غنبدا من ناقص pi، نبقى غادي احسن بالترتيب. ناقص pi على جوج ها هي. شنو هو الحل الاول اللي غادي نلقاه؟ Donc الحل عندي ناقص pi على 4، ها هو الاول، ناقص pi على 4. مور ناقص pi على 4 غادي نمشي نرجع لهنا نلقى 5 pi sur 4 وعاد 7 pi sur 4. هذا هو l'ensemble des solutions. كنتمنى نكون فدتكم شويه. ان شاء الله نتلاقاو في la troisième partie باش نشوفو tangente x égale à a، وموراها نشوفو les inéquations. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Trollo. Raindrop, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody.